что я самый обычный парень, не ведающий забот? Вас обманули. Да والله بونسا يا أخي. В моей истории, как и в любой из тех, Сабр давай, дальше я. Всем ассаламу алейкум. С вами Инка звучит. Дальше واحد وستير. История начинается с одной девушки. تعجبين تعرفي جوش. Автобус, 6 тяжар. Я фу мужику, да я уалос. Ну, проехали, дальше я иду. Эй, ванах, асоциер, эй. Кугус аля цаци, эй, асоциер, ты шмитер. Цаци ястер. Эй, хозяин, мужик, эй. Эй, ты чё, газ пол дыхан? Все, сейчас. Ладно, забей тогда, асоциер. Уф, асоциер, автобус, эй. يا أسودر الشلي أنا خماش تبات أنا غرقا شاب موت هاي ولي ياي توزر يا سمعت كي دالر يوتسم سكو وارد الله نبي تشكل يجور يا فنا وير بعرف ده شو يا الشلت يا ماش تكرزوف كوجتون يا اسمع برحج الموت كذا قاسم الحجلات يا اشيلت عينا يبقيك سمسم على الحجلات مسجوري ладно что и требовалось ожидать Ольк, яришку да, تحسيرز улица Ленина скорее всего ехал جيز учебник вот عدول جمديدي هان أتسين في ديك خرط لعنة كدي هذا ياخر ديلا قيتها قيتها ما تكز فيديوش كان كيعو أسبوش كورتو دونسا أتيت سسان ديبرسيو سنشتو إيه علاش خوزيان يا إدريس حوزو السلام عليكم والله حتى يعبر ترمي بس ما بفهم ولا علاش وزو واسرس أتيت سميردي ديدي خوشن السلام عليكم يرتحمديشن سيارتي حبابي أي تستحمداس نرمانا شو قافتني Да ладно, тоже все четко, нормально, аюдыш. Бонса яхе, а нет, конечно, ты что? Дигден. Валет аккорд дождусь лянц. Дождусь даванцы, ягод. Я, очкарик. Все тогда, тебя зовут солнышко, давай, валик сам. Куда это, да? Эдрис, фада тац, отец. Фазя гайцун. Я гаяц, трансформация, я гай. Ай, щит, 200 музей.